Hnoi buatc mbuo yietc zungv muoz doic oc. Ih hnoi naaiv ndau wuov 4 hlaax, saeng 10, 2019. Ndau wuov ih hnoi se ndau wuov ganh beiv ei nyei ninh mbuo gorngv ninh mbuo yietc norm weic, yie mbuo daaih caux ninh mbuo heuc duqv haiz hnangv mbuo gorngv kuaaiv wuic oc. Nor nzunc baav hnangv yie gorngv daaih mbuo oix muangx mv nangc zien bei nor ninh mbuo zingh dorng yietc kaaix maaih mienh camv haic nyei ninh mbuo pietv wuom. Norm wuic se ninh mbuo pietv wuom naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo yietc zungv mangc oc. Yie gorngv daaih ninh mv nangc zien, meih mbuo yietc zungv meih mbuo nongc kaav aengx muangx deix oc. Ih hnoi naaiv daaih zinh ndaangc nyutc. Yietc zuangx muoz-doic mbuo mangc gaax, go go lun lun, dorn sieqv ninh mbuo zungv yietc kaaix daaih norm diuh suang. Ga'naaiv, go go lun lun, hlo hlo fai fai, ninh mbuo zungv yietc kaaix daaih hnangv deix zoux nauc nyutc oc. Beiv duqv meih mbuo nyei dorngx maaih mv maaih orqc. Ôi, ôi, bạn ơi.